Hitanareo nomoaly igny, alohany colonel Fanapera nagnano vidéo nazy nagnazava fa izy tsy pour Bastuliara za fa nagnano nakabaka. Fa haitsika le fitondragna ty, c'est des voraces, des morpions. Azonareo zegny, zay raha mety idirandreo ampatsara image-ndreo, direct idirandreo io. Sasany koa mivolagna colonel Fanapera toragna normal izy fa matoe izy fa misy tombo izy ary izy mina fanafody direct nivadiky docteur koa i président nareo amezanareo rano siramamy amezanareo zavanareo tsara volaniko zegny vidéo nazy alohany izy mikeky colonel Fanapera mandeha tsy raraheny colonel Fanapera foiky izy. Azonareo izy mipasse juste derrière izy, zavanareo tsara vidéo, tsy nijireny colonel Fanapera foiky izy. Izy direct nandeha tamin'ny pupitre anazy tagny, ary izy tsara nivolagna fa izy pour Bastuliara. Nagnazava tsara izy fotony, nareo fa olo intelligent, colonel Fanapera intelligent, tsy karaha sasany, les forces sasany, mandeha misolelaka, irana Andrajoely magnano communiqué magnano démenti raha fa tsy mazava ataon'le sasany. Colonel Fanapera nivolagna izy tsy pour Bastuliara fa nazavainy tsara scientifique nivolagna taminazy Bastuliara tsy manjary manjoboka rano, manjoboka faune et flore, manjoboka raha jiaby zegny fa le problème Andrajoely et son gouvernement pourri ireo continuer manimba imagine malagasy, manimba imagine Madagascar, erany tanana jiaby. Donc, nazavainy tsara, tiako tsara fa nazavainy, mais zay nivolaniko matsara, zay mivolagna amin'ny Facebook ty. Fotiny gasy boka malaky avoaribriby. Nahita photo, surtout serasera Madagascar igny. I magnasasa zay jiaby ato mivolagna izy voalohany nivolagna fa colonel Fanapera nivadiky. Colonel Fanapera tsy mivadiky volaniko aminareo zay. Zegny atao hoe exemple tokony alainy force zio colonel Fanapera devant le président de la république izy mbola mavita mivolagna fa za tsy pour Bastuliara ataovanareo raha mazava tenin'olo be igny, mazava teninazy fa atsika gasy volaniko aminareo zegny malaky voaribribiana zavanareo avy atsika zio avy reo zio andeha nosy be volaniko olo jiaby fa minome zay volaniko morpion le fitondragnana Andrajoely ary Andrajoely tsy zaraiky olo jiaby ankilanazy io volaniko aminareo zegny sont tous des maudits. Azonareo fa hitandreo raha tsy manjary ataona Andrajoely, tsy Andrajoely magnano raha tsy manjary, mais les ministres anazy, les députés anazy jiaby fa hita fa tsy tsara raha mandalo. Mbola poussendreo fo Andrajoely aloha ataova vilagna fo ataova ty conseiller soi-disant conseiller anazy mamono izy, premier ministre anazy mamono izy, fotony tsy vitan'Andrajoely izy zaraiky mitondra firenena Madagascar. Zegny zay tsy olo verijery à chaque instant zay mivolagna apetrao état fédéral monsieur le président fa io tsy tondranao firenena io. Mazava ko agnaty colonel Fanapera volako aminareo tsisy raha mazavazava an'izay zavaka tsy azondreo zay ne volaniko za nahita photo misy olo fa nivolagna volaniko tsy possible olo be karaha ty andeha hivady karaha ty volaniko tsy possible naka fa sûr boka zavaka tsy mety ribribiagna direct za fa nagnano vidéo non volaniko tsy possible ary natao koa nisoratiko tsara ire fitondragna ty volaniko ils sont là pour sauter volaniko aminareo zegny zay raha hitandreo fa mety ampatsara image-ndreo. Bonjour tout le monde. Zay ampatsara image-ndreo sauter-ndreo. Hitandreo colonel Fanapera olo be fa tian'olo mazava zegny amizay anareo koa lehilahy volagnina, anareo koa lehilahy zio naregny fa izy nivolagna
na regny fa izy nivolagna fa izy pour base tuleara atao valika koa babanareo ndraiky mamanareo zegny tsy sakinareo boka azonareo zegny vous êtes trop anareo misolelaka loatra volaniko zegny anareo mipréféra vola tozay dignité nareo zegny mangala exemple anareo jiaby force anareo jiaby officier généraux anareo jiaby mbola minimum mi-respecter force alevanareo exemple nataony colonel Fanapera andrajo fa tsy tondranao firenena volaniko zegny raha haiko aminao tout simplement anareo jiaby fa miado zavanareo olo jiaby tary zavanareo moi j'observe volaniko aminareo zegny zavanareo sorany premier ministre soran'olo jiaby tary izy koa fa nangala parole colonel Fanapera tsisy araiky serein to hitanao fa sorandreo fa miova tsisy araiky serein pourquoi parce que anareo magnano raha tsy manjary monsieur le président anareo magnano raha tsy manjary iska anao mangala micro volaniko zegny iska anao miteny monsieur le président c'est pour dire des bêtises n'importe quoi ireo fa tsy lefako volaniko zegny fa tsy haiko ve dans quelle catégorie alefatsika reo peut-être fa trop raha ataondreo reo kony la honte fa tsy haindreo kony ary continuendreo ils sont dans le même aligné volaniko zegny continuendreo fa hita fa tsy manjary vahoaka fa mizaha tsambarandreo fa olo jiaby andeha miribiribiandreo ne nazavainy colonel Fanapera misy olo boka ambanivolo pardon tsy mahay mamaky tsy mahay manao ataondreo fa signature marigny ny volagniny ireo miprofity faiblesse ny vahoaka malagasy ino faiblesse ny vahoaka malagasy io mosary vahoaka malagasy amiagna vary tsy solution amiagna vary volaniko zegny tsy solution zegny mandrasa vary mandrasa ino non amboara usine amboara lalagna tanao vola volaniko aminareo zegny alenareo andehananareo avion andehananareo mandrasa vary igny vangainareo raha hafa amboarinareo usine amboarinareo école amboarinareo l'hôpital zegny solution président zegny solution fa tsy solution non ça s'appelle solution de secours azonao misy admettons cyclone olo mbola mosary tata avy solution de secours bon mety anao mandrasa vary anao zio koa agnatin'ny propagande monsieur le président mbola agnatin'ny propagande anao sa anao zio fa mivolagna fa andeha hagnano troisième mandat anao sa fa zegny agnatin'ny lohanao zio io tsisy ny mahasaky zegny magneky zegny boka non mais za fa empaka izy koa anareo mifavolagna maty koa jiry maty koa anareo mbo voleza vonian'olo anareo angigny foke anareo angigny jusqu'à ombiagna anareo angigny nagnino olo araiky colonel Fanapera devant le monde entier izy mavita mivolagna contre le président de la république nagnino izy zaraiky mavita nagnino les officiers généraux les sasana aby io tsy masaky mavita nagnino reo député aby io tsy masaky mihetsiky tsy haiko zala tsy haiko école nandehanany fa en tout cas zala izy zala fetsi-poray za fa mivolagna aminareo zegny nagnasary nagnano docteur koa izy olo fa atsika jiaby fa mahay fa colonel Fanapera izy mila mangala fanafody izy mila angala fanafody il suffit juste que tsy nalainy fanafody izy soit trop tard fanafodinazy igny tu vois après anao volagna des fois misy pression tsy problème zegny olo jiaby misy pression même za misy pression za mikoragna aminareo des fois tu vois misy pression c'est normal ça on est tous humains izy navy c'est normal même exemple militaire admettons magnano défilé izy lavo karaha io c'est normal c'est l'émotion io tsisy problème fa idirandreo ampidirindreo agnatin'ny problème koa igny zio baka
azonareo ampidirin-dreo agnatin'ny problème fa za tsy miditra amin'ny problème igny, za tsy miditra amin'ny problème. Problème-naka ho avy rozy io anao si be ao volaniko aminareo. Re aman-drenitsika ny donia mbola tsenjiky de vita deuil-tsika raha nataondreo amin'ny ray aman-drenitsika. Azonareo zegny ny anino si be fa miprépare magneky tsaiko tsy mandeha l'école, magneky i député jiaby mivolagna aloha tsika ampatsara président. Hitanareo fitregnandreo volaniko aminareo zegny, hitanareo fitregnandreo de olo jiaby fa pare miambiny président avy. Nagnino tsy boycottenareo, nagnino tsy boycottenareo? Anareo plus anareo magneky volaniko zegny, plus izy il se sent fort, il se sent fort le petit là, il se sent fort. Donc atsika tompiny tanjazagna, atsika tompiny Madagasikara fa tsy anjy ela ndraiky mamira vatomanga tompiny Madagasikara. Inona mampagnarivo reo? Fotiny volanareo jiaby nalaindreo, volanareo jiaby izy amizay magnasary vola mba 180 millions d'euros de dollars par an. Ino dikany 180 millions de dollars par an zegny? Tu vois? Amin'ny terra azovy amizay mihina vola io. Tsy le ara mihina vola io? Sa ireo agny mila vola io? Bien sûr ireo mila vola, ireo samby reo fo mihina vola io. Donc volaiza nareo ankadalaindreo volaniko zegny fa lera eky zio tsy haiko ino mampa passive vahoaka malagasy, tsy haiko volaniko aminareo zegny fa maresaka kobe avoanareo io, fa maresaka kobe avoanareo io. Itaregny izy ka ombiegna maty koa délestage koa Diego ato lalagna koa robaka io mba vita mitaregny. Anareo volagna viety, anareo viety zay tsy agnatin'ny raha zegny. Par contre zay ndraiky isan'andro tanareo vaovao tsy hitanareo io, zay magnaboaka vaovao tsy hitanareo. Zay vola alohan'ny colonel nivolagna resaka fa base Tulehara fa nivady colonel Fanapera za fa nagnano vidéo fotony eko mentalité n'olobe karaha igny. Tsy olobe karaha igny andeha ribribenareo andeha avadivadianareo karaha io. Ireo jeune aby io fo, ireo tsisy antony io fo andeha ribribenareo, iry labanane, iry bora réglage, iry premier ministre, iry ministre tsy ako azovy igny andeha ribribenareo. Tu vois? Fa tsy olobe nasaky nivolagna nigajenareo izy déjà tsy magnaja tegna anao président. Fotony babanao ne colonel monsieur le président, naino tsy gajenao babanao? Maro koa nafera nataony babanao olo jiaby maregny raha zegny, naino tsy gajenao babanao? Fotony izy babanao. Za d'accord aminao mivolagna fa tsy mila touchegna la famille, tsy mila touchegna la famille, tu vois? Mais le problème anao mitouche la famille n'olo. Donc tu mets toucher n'olo koa la famille non, tout simplement. Œil pour œil, dent pour dent, tout simplement. Fa atsika gasy zala me volaizy eka atsika zala sérieusement ho avy izy io fa firy bateau miambigna anao si be au large rozy io. Tanao rô radaranay aty kony tanao io tsy mila radar eky izy io, tu vois? Rien qu'avec internet volaniko aminareo zegny, rien qu'avec l'image des satellites hainareo ino raha io. Ataonao agrandisenao, hitanao bateau amin'ny large, hitanao io tsy mila olo eky mivolagna aminay fa ty misy bateau eto anao si be. Olo tsy mandeha le tsy haiko tsy ampandehanareo l'école fotony président avy, président io mba zanaharinareo. Déjà l'école fa tsisy tegny l'école Madagascar, mbola privé-gna koa olo mandeha l'école. Asa tsisy mbola tsy ampiasaigna koa olo. Juste mila mizaha président la république. Fa nataony zegny tamin'ny Macron anavy. Macron anavy, karaha io olo amizay forcegny aloha mandeha milala be mila mizaha fa président avy. Fa mitaritsy rô. Fotiny bétail boka anareo io.
Animoboka anareo traité ny président io. Atao agnatin'ny camion, tsisy basy, tsisy ino, tsisy mipetraka, io karaha biby volaniko zay. Vous êtes des bétails pour le président. Vous êtes des bétails pour le président. Hein? Donc mahaiza mandinikeky Madagascar io tsy androso izy koa mbola anjy ely andraiky premier ministre andraiky gouvernement io fo hitondra Madagascar io. Anareo manampahaizana jiaby tokony mahay raha zegny. Madagascar io tsy androso tant que mbola état central micommande Madagascar. Tsisy andram-pandroso Madagascar. Mbo mifoaza eky zay le mbola mandry. Fa leratsika maty agny, io tsika mandry tsara. Profitetsika zio mbola mavita mifôtsika, mbola mavita mietsika tsika, mbola misy force tsika, mbo mietsefa eky. Mbo mietsefa eky. Io tsy androso Madagascar tant que état central io apetsaka andro en place ao volaniko. Faut iro samby ro fo ihina. Nzay tianareo nde tsy tianareo. Zay tia miaraka amindreo, igny ampinanindreo. Fa tsy olo jiaby, même anao tia miaraka amindreo, firy anareo zio niaraka tamindreo, ino ni changer dans votre vie. Ambaraza. Ino ni change dans votre vie. Anareo niaraka tam fitondragna ty. Anareo mandeha mitinginazy iska izavy Diego, avanao si be, ino ni change amy la vie nareo. Nazo asa nareo? T-shirt na mezany, firy fois zay mitsasanareo. Tsy efa montrika izo? Vary na mezananareo, enana omby na mezananareo. Tsy efa nandesigny ranomasina agny izy. Donc mbo mahaiza mandiniky ny amare. Sérieux. Tsy niany ho anareo. Mitady koa niany. Tu vois? C'est pas l'avenir ça vlan comme nareo. Io tsy avenir. Io tsy avenir. Avenir mila miady vahoaka karakory ampandroso tanàna ty. Karakory ampandroso tanàna ty. Ino raha mety atao ampandroso tanàna ty. Fa tsy miamby président andegna mia t-shirt andeha agnano kabary fa ianareo fa vandy kabaron'ny président. Aboakany maquette. Ty lalagna andeha amboaritsika. Ty téléphérique. Ty razotsika amin'ny fagnampiagna amin'ny chinois. Ty 26 juin havy. Ataotsika jeu d'eau. Ataotsika, tu vois? Il vous fait rêver debout, monsieur le président. Anareo magnonofy, maregny volagna président. Ndre izy fo tsy mino volagna anazy. Ndre izy fo tsy mino volagna anazy, ndre izy mitokiky aby izy. Anareo koa nataony fimoezagna. Anareo taony fimoezagna. Fo nisy volagna hazala. Za nahita oladala fa eto eky zala maro oladala eto Madagascar mino volagna anaka edy rô zio volagniny. Za fa nitondra 5 ans fa navandesako rô, izy unitanol tsy vita, lalagna tsy vita, 400 mégawatt tsy vita. Zio ty koa za mbola navandy rô mbola magnaraka volagna anaka fa tiako zala gasy ty azonareo zay. Tohiziny raha ataony, tohiziny. Fotony izy en face nazy misy maro vendry olo en face nazy ke. Jusqu'à force de frappe, force de police, force de gendarmerie, force militaire, mbola vendrika koa karaha izy koa. Ataova ty, magnano ty. Président Fokotany, allô, fafanareo lalagna, amezako 200 millions nareo. Mamafa lalagna edy président Fokotany. Anareo zay volagna fa amezany président nareo le 200 millions Ino promesse nazy? Amezagna visa olo mandeha la réunion ta Macron aby. Azovy nazy visa. Azovy nazy visa zio. Anareo koa tataony fimoezagna. Anareo taony fimoezagna. Igny atao hoe tanareo lera za migaka toka za magnano promesse igny. Tanareo, eko za fa mamo ataoko promesse Zay za, voilà. Izy koa président tsy mila migaka toka.
tsy mila migaka toaka, tsy mila mangala drogue, izy fa naturel aminazy. Raha volagniny vandinazy fa miboaka fa naturellement igny. Anareo amizay mi-applaudir mino ministra jiaby masaky mi-défendre izy, masaky mi-protéger izy, fotiny mavozotra ao very place. Maresaka raha voanareo io, za zala tsy tiako amin'ny place nareo sérieusement, za tsy tiako amin'ny place nareo. Franchement, maresaka pression avoanareo io. Magneky edy anareo, magneky edy anareo. Io volaniko aminao bientôt président volagna ameza za vadinareo. Anareo forcé ngamena vadinareo président. Fotiny anareo fa agnaty lohanareo fa donto. Tsy possible eky, za volaniko zay tsy j'essaie d'analyser. Volaniko nagnino olo aby ty magneky ataony président ndraiky mamirahavatomanga karaha ty. Anareo koa ny karaha somandreo. Anareo somany amindreo. Magnano edy, magnano. Le mpianatra boka fa tokony mpianatra zay tokony mampietsiky tanindrazana. Vous êtes l'avenir de demain. Mpianatra fa tsisy regny eky, fa tsisy mpianatra regny. Aty mpianatra voalohany mihetsiky izy koa fa misy manifestation. Voalohany mihetsiky. Agny boka nareo tsy mahazo magnano manifestation, magneky boka. Izy koa nareo magneky c'est normal. Amegna atao intimidation, zavanareo tireur d'élite indreo. Antegna ty tireur d'élite voilà, fa tsy karaha zegny zala fiasagna. Sérieusement. Avoasatriko izy vangony tianao ninja boka izy, avoasatriko izy. I karaha mivolagna amin'ny, karaha misy olo volagna aminazy, vango tifitry za direct amin'ny lohanaka boka azonareo zay, tu vois. Sérieusement. Za niafitra. Zay volaniko, l'image d'un pays, c'est ça, force de frappe, l'armée. Azonareo zegny, l'armée tsika ao, malagasy volaniko zegny. Maurice masakatsika. Sérieusement, Maurice, Seychelles, même Comores masakatsika. Tsisy raha ao, tsisy raha. À partir du moment hitanareo fa les généraux, les officiers généraux, pour fitondragna ny Andry Rajoelina, ça veut dire qu'il n'y a plus rien qui va. Fa tsisy raha mandeha ao. Fotiny hita fa Madagascar, hitanareo fa mahay mideky fo Madagascar, fa vandesagna ataony fitondragna ty. Anareo mbola magnaraka, anareo koa fautif, anareo miaraka aminazy koa fautif. Bonjour. Anareo miaraka aminazy fautif. Fotiny au lieu que anareo mivolagna aminazy président, tsy mety raha ataonao io président. Basy eky raha ataonao io président. Anareo ndraiky mipousy izy. Allô fo. Anareo ni assassin plus que président koa. Anareo assassin. Fa hitanareo izy mandeha amin'ny terrain miné. Fa misy UED ry président. Kazandianagna ry. Au lieu que anareo mivolagna zay, allô fo président, allô fo, mandiana fo. Mais fa hita fa ratsy raha ataonao président. Allô fo président, allô fo. Tsara fo igny. Javanareo jiaby député. Soit disons anareo mivolagna tia izy, anareo tsy tia izy. Anareo tsy tia izy volaniko zay. Raha zay tokony ataony président agnatin'ny lohanazy koa ne. Tokony ataony président agnatin'ny lohanazy. Karakory mba olo aby ty? Olo aby ty tsy mankatia za fa tsy mankatia za. Tsy mankatia anao rô président. Anao tsy tia an'izao président. Fotiny anao zio amaray rongana, rô voalohany mi-applaudissé anao rongana président. Zay mivolagna anao ndraiky, zay mankatia anao président. Fotiny zay mbola mivolagna aminao fa tsy mety président, ataova karaha ty président, tu vois? Karaha tsy haiko boka zegny. Zanakanao koa tsy anarinao izy mbola hely. Tsy jirenao, tsy tianao zanakanao. Tu vois? Ambelanao izy magnano jusqu'à la fin izy, il va devenir délinquant, avo tiftifitry amin'ny lalabe izy, tsy tianao zegny zanakanao. Par contre izy koa nanarinao depuis le début izy, pareil izy magnaraka volagnanao, tu vois? Tu vas lui montrer le bon chemin. Mais araiky ty volaniko aminareo zegny, anareo magnasary ty président fa anareo tsisy araiky ty président. L'accord, za fa mivolagna Jafar, l'accord franco-malgache, il faut revoir io.
raha zay fa nataoko tam vidéo raha zay, tu vois, misy accord taloha zegny atiavako capitaine Traoré, amezako exemple à chaque instant, amezako exemple même la Côte d'Ivoire. Le problème atsika fanojo présidentsika ty Andry Rajoelina, ino accord nataony niaraka tam Sarkozy nazahoany nationalité française. Ça il faut voir. La France ne tsy adala, la France tsy adala, izy mila intérêt nazy, c'est normal. Tous les pays veulent leur intérêt. Tous les pays mila intérêt nazy, mais le problème izy quoi en face de toi olo tsy mahay magnano négociation, c'est normal. Madagascar miditra agnatin'ny lavaka. Fotony Andry Rajoelina fahitantsika fa négociation zéro. Négociation zéro. Za fa mivolagna eto firy fois za mivolagna aminareo. Madagascar misy volamena. Est-ce que Madagascar il y a des réserves d'or? Non, il n'y a pas de réserves d'or. Zavanareo capitaine Traoré teo nivolagna fa zay teo tsisy réserve d'or, zay zio misy réserve d'or. C'est normal anao ko misy réserve d'or anao mahazo crédit partout. Atsika tsy normal, atsika tsy mahazo. Fotony lortsika jiaby tsy haintsika aia tany andehanany lortsika. Zavanareo d'ici quelques jours anao CBO misy lor mandeha. Il y aura de volamena qui va partir. Azonareo, il y aura de l'or qui va partir à Nosibé. Les bateaux sont déjà prêts. Les bateaux sont déjà prêts. C'est blanc. Isko Andry Rajoelina blanc comme naro. You atowe l'esclave du salon. Atika mangamie ching la France. Non. Andry Rajoelina l'esclave du salon. Izy magnana koragny. Tsy volagnina amin'olo ina kornazy. Zegny volanko atiavako colonel Fanapera nivolagna taminazy. Zatova transparence. Sasany volagna colonel Fanapera nivadika karakory tsy nivangony tiafantsofika anareo après izy nagnano vidéo. Heureusement volanko za nagnano vidéo naka tout de suite après. Fotony fa haiko tsy possible olobe karaha igny andeha hivadiky amadiky palto. Tsy possible. Direct anareo nivangony tiafantsofy igny tagny. Akory misy masaky mivolagna fa babany mamany alika zio? Non, tsy masaky eky. Fotony Andry Rajoelina volanko aminareo zegny, c'est un chien enragé. Izy mahita izy koa fa misy raha volanko aminareo zegny, hitany fa ampanonga image nazy direct alainy eo. Observe nareo volanko vidéo nazy, izy mikeky ray aman-dreny colonel Fanapera. Colonel Fanapera mipasse devant izy tsy nijireny foiky izy loso tagny direct le colonel izy tam pupitre anazy. Zavanareo image volanko zegny. Anareo tu m'observes des fois. Anareo tu m'observes. Même pas il a serré la main, même pas il louanazy aby nataona ambany karaha izy nandeha tagny Andry Rajoelina mizaha izy karaha ty mandeha. Tsy nijireny foiky. Voilà. Donc oui, c'est le nègre de la maison. Olo jiaby nefa mahay, africain jiaby fa mivolagna zegny. Izy koa Andry Rajoelina igny fo, io mamono Madagascar. Za fa mivolagna aminareo. Andry Rajoelina tsy tia Madagascar volanko zegny. Andry Rajoelina tsy tia Madagascar. Fa nisy raha nahazony teo, misy mbola tsy vita raha io, zegny forcen'olo jiaby, olo firy, olo miresaka base tuléara, terre rare zegny, mandroboka rano volanko zegny, mandroboka faune et flore, mamono vahoaka, mampidika aretigny. Oui mon frère, za navozo fotony hitanao izy nivolagna amezanareo rano siramamy boka ie olo fa hainao fa olo misy fa comment ça problème de santé izy mila ahodinazy. Anao mba docteur, anao ary masaky mivolagna amezanao rano siramamy boka ie amizay rano siramamy amezanao izy. Tsy poison de amezanao izany? J'espère que izy tsy nalainy rano siramamy fa olo mihina ody igny. Misy aody, imagine izy amezay misy diabète ande amezanao rano siramamy. Donc pamorky Andry Rajoelina. Pamorky. Izy koa boka misy raha voa izy fa hitikatsika zovy. Nivadiky docteur koa nizy tarie. Amezanareo rano siramamy. Rano siramamy imagine izy misy diabète. Rano siramamy amezanao izy. Izy fa mihina ahodinazy. Ameza izy ahodinazy tout de suite. Voilà. Zegny izy mivolagna torigna izy. Non, c'est l'émotion ça.
C'est tout simplement l'émotion, non, devant tout le monde, tu vois. Mais c'est un siramam. Il va être docteur au cop kanjai. Il est un peu partout. Voilà. Donc, j'ai les vidéos de merci encore, Remandjeni, colonel Fanapera, tenga, iskuov lank zeni, marami la force diaby, manana caractère karatono, monsieur le colonel, Fanapera, Madagascar tsy maintsy mandroso. Franchement, anao olo be, tsy mety ariagna anao, amezazay fo exemple, amezazay force nao, amezazay exemple anao, arené exemple anao, tu vois. Tegna anao zegny mampihetsiky zay zio. Fotony hitanefa mbola misy fo olo be tia tanindrazana. Ke zegny merci aminao colonel, tegna mbola managna olo be zay, tegna mbola managna olo be zay, ary tokony alainy les officiers généraux, les colonels, sasany mbola ampianasa, tokony mangala exemple aminao, tokony mangala exemple aminao, parce que bien entendu zay mbola magnaraka fo monsieur le colonel, zay mbola magnaraka fo, ary tokony magnaraka koa les forces aby io, fotony atsika tompiny tanjazana, atsika dia vahoaka malagasy tompiny tanjazana, fa tsy mamy Ravatomanga, tsy NC Christian, tsy Anjy Radio Elzaraiky tompiny tanjazana, nintsika jiaby tanjazana. Donc merci encore monsieur le colonel. Zay ndraiky tsisy za tsy nisalasala haiko anao, tu vois, zegny nataoko vidéo alohany anao nagnano vidéo, za nahita publication serasera-ny Madagascar, l'enfoiré avoa mahazo 10 par publication igny, magnasariny volagna fa anao namadiky palito fa haiko non, izy koa baka amin'igny za fa tsy mijery, fotiny tsy crédible igny aminaka, tsy crédible. Zegny volaniko, poussez-nous à avoir cet état fédéral, parce que c'est la seule solution. Zay olo mbola misalasala fa au état fédéral, non non non, dika zegny anareo tsy tia tanindrazana. Zay mbola tsy tia état fédéral, ça veut dire tsy tia tanindrazana izy. Ary état fédéral zegny tsy magnavakavaka, ary état fédéral zegny tsy misarasara tanindrazana zegny, vandy zegny. Maro tanana maventy mampiasa état fédéral, hitanareo mandroso état fédéral. Aia état fédéral tsy mandroso io? Aia tanana misy état fédéral tsy mandroso? Za tsy henoko mahita exemple par rapport amitsika zovy tanana tsy mandroso misy état fédéral. Donc il y a que l'état fédéral qui peut nous sortir de ce, voilà. Mais Anjy Radio, elle change de comportement parce que t'es vraiment un bon à rien.